disebutkan di dalamnya ini tiga rukun-rukun agama, yang tiga, Islam, iman, dan ihsan, yang mengumpulkan kepada buah yang keempat yang merupakan anugerah yang khusus. وسيبين لنا في هذا الكتاب ارتقاء المؤمن المتبع للنبي محمد صلى الله عليه وسلم بالتحقق بحقائق الإسلام والإيمان بواسطة دائرة العلم والبيان إلى دائرة الإحسان، وإذا دخل في هذه الدوائر الثلاث أوصلته إلى دائرة المعرفة الخاصة بالرحمن جل جلاله. Dan disebutkan di sini manakala seseorang menekuni daripada nilai-nilai keislaman dan keimanan diiringi dengan keilmuan yang jelas, maka dia akan mencapai daripada derajat ihsan, yang mana dengan menekuni tiga rukun ini dia akan mencapai sebuah pengenalan yang khusus kepada Allah Subhanahu wa taala atau dikenal dengan al-Fatihah. وذكر أن الله بعث المرسلين صلوات الله وسلامه عليهم بالتحقيق والفرقان لإرشاد الخلق وإنقاذهم من ورطات النفوس والأهواء، وأن تأخذهم شياطين الإنس والجن ليكونوا عبادا لله صالحين ظافرين بالخير في الدنيا آوين وراجعين إلى حقائق الفضل الأكبر في البرزخ ويوم القيامة ودار الكرامة. Dan disebutkan bahwa Allah mengutus para rasul untuk menyelamatkan manusia daripada kerancuan-kerancuan dan kebingungan dan kesesatan mereka, mengevakuasi mereka dari semua kejahatan-kejahatan tersebut yang terjadi pada akal, pikiran atau nafsu mereka, hingga mereka mencapai keberuntungan di dunia dan di akhirat menempuh jalan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. فمن أيام أبينا آدم عليه السلام لم ينجح آدمي النجاح الصحيح الكامل في شأن الدنيا، ثم تهيأ بذلك للسعادة في آخرته إلا بواسطة الأنبياء واتباعهم وأخذ ما جاءوا به عن الله تعالى. Dan dari sejak kedatangan dan turunnya ayah anda kita Nabi Adam ke alam dunia ini, tidak ada satu manusia pun yang selamat, tidak ada satu manusia pun yang menjadi manusia yang beruntung kecuali dengan mengambil dan menjalankan apa yang disampaikan oleh para nabi-nabi dan para rasul yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. فإن الله تعالى لما أخرج أبانا آدم إلى هذه الأرض أوحى إليه فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Sesungguhnya Allah ketika menurunkan Nabi Adam ke alam dunia ini, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan janji kepada Nabi Adam tersebut bahwasanya apabila datang kepada kalian hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, maka barang siapa yang mengikuti hidayah tersebut, maka dia tidak akan menyimpang, tidak akan tersesat dan tidak akan menjadi sial. Dan barang siapa yang berpaling daripada hidayah yang datang dari Allah Subhanahu wa taala, maka akan aku timpakan kepada dia kehidupan yang susah, yang melarat di dunia dan akhiratnya. فكان هذا حكم حكم به خالق السماوات والأرض على جميع بني آدم إلى يوم القيامة. Dan ini adalah hukum yang telah ditetapkan oleh Allah pencipta langit dan bumi. Ketetapan ini sampai kelak datangnya hari kiamat. ولذا نجد أن جميع الاتجاهات والحضارات التي قامت على مخالفة الأنبياء تفشل وتضمحل وتهلك تحت دائرة ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Karenanya itu kita akan menemukan segala bentuk pemikiran, segala bentuk pergerakan, segala bentuk kemodernan yang melanggar daripada ajaran-ajaran Allah dan ajaran para nabi-nabi dan ajaran para rasul, maka akan berakhir dengan kegagalan dan kehancuran dan penyesalan. Sesuai dengan firman Allah Ta'ala, bagi orang-orang tersebut adalah kehidupan yang sulit, yang krisis bagi mereka orang-orang tersebut. فهم مهما ملكوا من الأموال أو وسائل المتاع في هذه الدنيا لا يملكون طمأنينة القلوب والنفوس، ثم بعد ذلك يتخبطون تخبطا، ثم بعد ذلك يصابون بالفشل في الحياة الدنيا
orang-orang tersebut yang terbuai dengan itu semua, betapapun pencapaian yang mereka capai dari harta dan kekuasaan, maka tidak ada ketenangan bagi diri mereka, bagi jiwa dan sanubari mereka. Dan setelah itu mereka akan menjadi campur aduk amalan mereka, menjadi berantakan usaha dan upaya mereka, akan menjadi gagal total dan berakhir dengan kesia-siaan belaka. Dan puncaknya adalah dikumpulkan di hari kiamat dalam keadaan sial, dalam keadaan buta. وقد بلغ الرسل صلوات الله عليهم ما أمرهم الله بتبليغه واهتدى من اهتدى بهم وفاز وسعد وجميع معانديهم ومخالفيهم صاروا عبرا لكل عاقل على ظهر الأرض حلت بهم المثلات وهلكوا. Dan Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan para rasul, para utusannya, para nabi-nabi tersebut untuk menyampaikan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan barang siapa yang mengikuti, meneladani ajaran para nabi-nabi dan para rasul tersebut, dia akan beruntung dunia dan akhirat. Dan barang siapa yang melanggar daripada ajaran mereka, maka dia akan gagal dan celaka di dunia dan akhirat. وختم الله هؤلاء النبيين بسيدهم وإمامهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي شرفنا الله به وجعلنا خير أمة. Dan Allah menutup daripada semua para nabi-nabi yang diutus tersebut dengan kedatangan Nabi Muhammad SAW. Dengannya lah kita menjadi umat yang terbaik dan mulia berkat Nabi Muhammad. فاختص في رسالته بخصائص تميز عن الأنبياء من قبل. Sehingga Allah mengistimewakan dengan diutusnya Nabi Muhammad dengan beragam keistimewaan yang mengungguli dari para nabi-nabi yang terdahulu dan para rasul. فدعوته جامعة لكل دعوة وبيان. Ajaran dan dakwahnya Nabi Muhammad memadukan semua dakwah dan ajaran para nabi-nabi dan rasul. وكان النبي يبعث إلى قوم خاصة ونبينا محمد بعث إلى جميع الإنس والجن إلى يوم القيامة. Apabila dahulu para nabi-nabi diutus hanya kepada kaumnya saja, namun Nabi kita Nabi Muhammad diutus kepada seluruh umat manusia di barat dan di timur, manusia dan jin. قال تعالى وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. Dan Allah berfirman, tidaklah kami mengutus engkau wahai Nabi Muhammad melainkan kepada sekalian umat manusia, dan engkau memberikan kabar gembira dan peringatan kepada mereka semuanya. وقال تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Dan Allah berfirman, maha suci Allah yang menurunkan Al-Quran kepada hambanya untuk membawa peringatan bagi alam semesta ini semua manusia. وقال وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Dan Allah berfirman, tidaklah kami mengutus engkau wahai Muhammad melainkan semata-mata rahmat bagi alamin, bagi alam semesta manusia, jin dan manusia dan malaikat. وما دام رب هؤلاء أجمعين العالم بكل شيء أرسله فلا بد أن يكون في رسالته ما تحتاجه هؤلاء أجمعون إلى يوم القيامة وما يسعدهم. Dan apabila Allah pencipta semuanya mengirim Nabi Muhammad kepada semuanya, maknanya semua memerlukan kepada sesuatu yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. كانت تلك آية عظيمة وكيف بلغها في مدة 23 سنة وتممها وأكملها حتى لا يبقى جيل من الأجيال في وقت إلا وخيرهم وصلاحهم مبين من خلال هذه السنوات التي قضاها رسول الله وما بلغ فيها. Dan itu merupakan sebuah tanda yang sangat agung dari Allah Ta'ala di dalam risalah yang dibawa oleh Nabi Muhammad, yang menyampaikannya selama 23 tahun saja. 23 tahun menyampaikan risalah dan ajaran Allah Ta'ala, namun tidak ada satupun yang luput dari penjelasan Nabi Muhammad. Bahkan tidak ada satu generasi pun hingga hari kiamat melainkan Nabi Muhammad membawa penjelasan dan membawa solusi bagi setiap generasi, bagi setiap zaman tersebut. فكان هذا من أعظم معجزاته التي أيده الله سبحانه وتعالى بها القدرة على البلاغ ما تحتاجه الأمة على مدى القرون إلى أن تقوم الساعة في المدة القصيرة. Dan ini merupakan sebuah mukjizat yang sangat hebat yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad, yakni kemampuan untuk memberikan penyampaian kepada seluruh umat manusia hingga akhir zaman. Penyampaian tersebut tidak akan menjadi lapuk hingga akhir zaman, dan semuanya itu hanya disampaikan oleh Nabi Muhammad dalam kurun waktu 23 tahun, akan tetapi untuk selama-lamanya bagi umat
seluruh dunia. وبين من هذه الحقيقة في قولها القرآن حبل الله المتصل بالوحي الحق الدائم الغطي في كل زمان. Dan dijelaskan di dalam kitab ini tadi dibacakan bahwasanya Al-Quran adalah tali penghubung kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah dengan hamba-hambanya bagi setiap zaman. في هذا القرآن تفسير كل علم وتأصيل كل حكم ما فرطنا في الكتاب من شيء. Dan di dalam Al-Quran ini adalah penjelasan dari semua ilmu dan tidak ada apapun yang luput dari penjelasan yang ada di dalam Al-Quran. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Sesungguhnya Al-Quran ini memberikan hidayah kepada jalan yang paling lurus. وجعل الله السنة النبوية خير شرح لهذا القرآن وبيان. Dan Allah Ta'ala jadikan sunnahnya Nabi Muhammad sebaik-baiknya penjelasan dan tafsir terhadap Al-Quran ini. قال الله لنبيه لتبين للناس ما نزل إليهم. Allah berfirman kepada Nabi Muhammad untuk engkau memberikan penjelasan kepada semua manusia Al-Quran, penjelasan dari Al-Quran yang diturunkan kepada mereka. فلا بد لكل مؤمن من اتصال خاص بالقرآن والسنة. Maka harus wajib setiap mukmin memiliki koneksi dan hubungan yang khusus dengan Al-Quran dan sunnahnya Nabi Muhammad. إيمانا ومحبة وتعظيما يشمل جميع المؤمنين. Dari sisi keimanan, dari sisi kecintaan, dan dari sisi pembelajaran ini diharuskan atas setiap orang yang beriman. ودراسة وفهما